Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 6 September 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC, ena nkumadandaula, nkumanena kuti kodi the DC ali kuti? Tinanena kale ndipo ndimanena mobwerezabwereza kunena kuti ine sindimapanga thovu, sindimapanga phuma. Timafuna tikamabwera pano pokutulutsirani the DC, tizikuwuzani nkhani zenizeni, nkhani zotyakuka, osakhala zongopeka. Aa, Amalawi muziziwa zobisikazo zimene akuziona ngati ndi zinthu zokuti iwo akupanga za zobisika, koma ife timaziziwa zimene zozo. Tizikupasirani nkhani zenizeni. Lero ndabwera nazo nkhani ndipo zochuluka nansanganya, ndipo ndiwulula zimene zinanena kuti iwo zisaziwike. Ndinena zinthu zomopanda kunyumwisidwa, ndinena mopanda mantha mu dziko la democracy, chifukwa ine ngati ndi president wa anthu osauka sindimagawa maswiti, ndimangoyima pa chilungamo mu dziko la democracy. Lero tiyambira ku Ministry of Health, kumene kuli katangale woopsa kwambiri, kumene anthu kuchokera last year mu Okotobala, makamaka ku Blantyre DHO, kunabedwa ndalama za nkhaninkhani, ndalama zopambana 78 million zimene zinali za ma health workers. And this is a message going to Global Fund that the money that you sent to help eradication of malaria was swindled. Anthu anaberedwa ndalama zimene zizi. Worse still, amawauza kuachita force ma health workers aku Blantyre, Blantyre yonse, anthu amene anavutika kupanga exercise imeneyi ya mosquito net. Global Fund is one of the institution imene imathandizira kunena kuti dziko linolo lithane ndi nthenda ya malungo kuzera ku Ministry of Health, ndipo amagawa maneti ku nyumba ina iliyonse, mwina 5, mwina 7 maneti. Ngakhale kuti maneti osanagawidwe 5, 7, amagawapo imodzi chifukwa choti maneti enawo anabedwa. Koma zomvetsa chisoni zonena kuti ma health workers opambana 200 amene anachita participate mu exercise imeneyi yogawa maneti, amenenso amagwiritsa ntchito transport yawo kuchokera kumakwawo, anaberedwa ndalama zawo ku last year kuzafika pakana lero. Amangonena kuti ayi, ayi, tikupasani ndalama, aadikirani. Ndiyetu nthawi ndi ikupitayi. Zisankho ndizi zasala masiku 10, ndipo pa kalendala yeniyeni masankho wasala masiku 7, koma anthu munabera ndalama zawo kuchokera last year. And worse still, DHO Blantyre kuwachita force anthu kuti achite reconcile. Kodi munthu amachita reconcile zinthu asanalandire ndalama? Kuwasayinisa sayinisa mafomu ngati alandira ndalama, koma ndalama zowatabera. Tikamanena kuti muziko muno muli manjanjawidi, muli anthu okuba kwambiri amene sanabwere kuzayang'anira anthu, amene sanabwere kuzalamulira, sanabwere kuzayang'ana welfare ya anthu, anabwera kuzayang'ana za mimba mwawo. Ndiye ndi boma limene lili la MCP. Muli anthu amakani kwambiri. Aukamafunsa amanena kuti ati iwo ndi m'bale wawo waChakwera. Ndiye mupite ku Blantyre DHO, anthu akudandaula kwambiri, ma health workers. Imagine, from last year kuzafika pakana panopa, ndi uchisiru weniweni. Nkhani ina imene tikufuna tiyalirire lero, tilirira anthu aja amatchedwa kuti apolisi. Pali wa polisi wina wake kuja kumatchedwa ku Blantyre, makamaka ma motorist ndi amene tikuwalirira, osakhala apolisi, koma kuwamvera chisoni apolisiwo. Pali wa polisi wina amagwira ntchito ku Chichiri, ndipo ntchito yake ndi yogwiritsa ntchito machine a breathalyzer amene amaona anthu kuti asamayende pa msewu atalezera. Munthu amene akupanga zinthu zachinyengo kwambiri, akumalandira ma 200,000, ma 300,000 kwa ma motorist, koma osakaperekanso ndalamayo kuboma. Akumagula magalimoto, kumanga nyumba zace. Ndipo ndikangopenga siku linache, chamba chikandipanga, ndizabwera ndizaulule pano. Facha paja mmanena kuti ndine wachamba, ndine wa cocaine, ndine munthu osaphunzira, obwebwetuka. Koma anthu akuvutika kwambiri. Ma motorist usiku ndi wa breathalyzer akumagwira ndikumatengera ndalama, ndalama zonse osamakapereka ku ofesi, angomangira nyumba zace, kuwotchera mauvuni, kugula magalimoto. Inu tangoganiza, ni usiku umodzi amati akachita mount road block yokhala ndi breathalyzer, amatolera ndalama mwina kwa anthu opambana mwina 50 okumwa mowa, misewu yosiyanasiyana, mwinanso pafupifupi 100, ndi aliyense azimutengera 200, 200, 200. Tayipangani times, muone ndalama zimene zikubedwa kuchokera kwa mkulu wina wa polisi wa ku Chichiri, pa Chichiri apo, pa stadium paujene, pa MBC apo. Munthu amene itibwera tizamuulule zina ache posachedwa pompano. Kodi tikamanena kuti katangale wakula kwambiri muno mMalawi, sikuti tikungonena tuyaya. Inu simukudabwa aboma padakali pano kuli zii nkhani ya fetereza, kumadabwa kuti kodi awa kwasala masiku 7 sakuulula za fetereza uja? Kodi fetereza uja osika mtengo uja amamunena uja ali kuti? Muziwe kuti chiseko chawapana, chifukwa fetereza amene amamudalira namba uja wa ma 15,000 timanena kuti amuyika pa 80 uja, amene ujanso ndi osakwanira, wina yonso anachita expire. Ndiye lero kunatengedwa 650 biliyoni kuzera ku Ministry of Agriculture. Ziwani kunena kuti paja fetereza wina anabedwa ku pharmacy, fetereza wina anabedwa ku butchery, anayabera ndalama za nkhaninkhani manjanjawidi anzawo madobadoba. Pano paso kwabedwa 650 biliyoni ku Denmark kuzera ku Ministry of Agriculture. Ndipo minister uyu ndi wodabwisa, nthawi zonse amangoberedwa. Kumadabwa kuti kodi inu, kodi minister woyamba ndi inu, minister woyamba ndinu ku agriculture, kwakhala kuti ma minister inu mukungoberedwa chifukwa chani? Poyamba inali pharmacy, kachiwiri inali butchery, kena kuja ndikuja kunadzapitanso ndalama zina za nkhaninkhani ku Germany. Lero ndiye ziwani kunena kuti Denmark tsopano ndiye yalowamo. Tsopano 650 biliyoni imene amafuna kuti agule ati fetereza wa kampeni, ati anthu atame, ziwani kunena kuti ndalama imeneyo yapita, yabedwa ndalama 650 biliyoni. Ungoziwa kunena kuti so izizi timwene anthu amaona ngati ndife ana. Ifetu Amalawi ndi ochenjera. Ndikufuna ndikuwuzeni inu a MCP, mukamapanga ma tactics anu kumakhala ngati kumaona ngati Amalawi ndi omwe aja akale amakezana aja, ndiye mukungozinyenga nokha. Amalawi pakali panopa anasukusula, amatha kuzukutwa ndikuona zimene zikuchitika. Kuterako media team yanu ilipe, akuluakulu anu alipe, apindirapindira michira, mmaona ngati sitiziwa. Ndiye taziwa kuti ine ndi mwana wa chabe kwambiri. Ndaziwa kunena kuti inu a MCP kuzera kwa Minister of Agriculture mwaberedwa 650 biliyoni imene anapita kuti ati akachita, ati akagule ati fertilizer kuzera kwa madobadoba. Ndiye akupondani. Koma what I know is there will be a day imene muzayaluke sopano, chifukwa kafukufuku adzapangidwa. Ndalama zimene zimuzazibweza, zimene mukumangira manyumba, kumagula mahotelo, kumamanga maloji, kumagula mafamu, zimene zizi muzazibweza. 650 biliyoni mukaitenga, ndi ndalama zingati zimene zingathandizire Amalawi amene akuvutika? Ndi mankhwala ochuluka bwanji amene angagudwe kuti athandize muzipatala andi kwa zaka zingati? Ndi chimanga chochuluka bwanji chimene chingagulidwe kuti anthu azidya mizimu pamene anthu akuvutika koopsa m'Malawi muno? Ndafuna ndikuwuzeni inuyo aboma, musamapange za uchisiru ndikumaseweretsa miyoyo ya anthu. Uwu kupangikawo ndi uchisiru weniweni umene sitinawuyembekezere kuti ungachitike muno m'Malawi. Nkhani ina imene ndikufuna tikambirane pano ndiyokhuzana ndi a MEC. Ndafuna ndikuchiteni warn inu a MEC, komanso inu ndikuzuseni inu a opposition. Kunena kuti MEC mukayiyang'ana yayamba kusinthasintha ma statement. Ndipo ndinafuna ndikuuze iweyo umachedwa Sangwani ndi gulu lako kunena kuti 50 plus 1 sinayambe chaka chinotu, inayamba 2019, 2020 akhoti atalamula. Nanga nthawi imeneja simmabwera bwanji kumalankhula ma statement anu awu chisiru amene mukupangawo, kumanena kuti, "Ah, tikazawerengera ma candidate onse 16, ndikuona wina ache akupambana pakati pa amenewo kuti ali ndi mauchene mavoti ambiri kuposa anzachewo, amenewo ndi amene titi tidzamuchite declare wina"? Kodi tiyerekeze kuti anthu onse apeza 555, wina ndikupeza 21, ndekuti muzamuchita declare muzakhala wina? Inu ndinu makape kwambiri. That is why mukufuna kumafuna kumapusisa Amalawi. Ndi Amalawi yachisiya lero kuti Amalawi, we are checking you, tikukuonani china chilichonse, we are scrutinizing china chilichonse. Ndipo siku limene muzakapanga mistake yokuti ati muzabere zisankho, inutu lolowera muzaliona koma lotulukira simuzaliona. Ndi chifukwa chake ngakhale akuluakulu ame ndi makapena a polisi akumabwera kumene kuja kunena kuti takonzeka kuwateteza a MEC, mwalamo kuti akane kuti takonzeka kukateteza mavoti. Inu ndinu zisiru kwambiri. And mapulani anu amene mukupanga, ngakhale inu a MCP, ochita train anyamata anu azikwanje kumalomo uko, tikuziziwa, amene mufuna muzachite deploy malo osiyanasiyana, mutavezeka ma uniform, ena ngati ame, ena ngati apolisi, zonse tikuziziwa. Amalawi, ziwani kunena kuti anyamata azikwanje mwaona atiphe masiku amenewa, musadabwe iyayi, ali chakumalomo kuntchisi uku, ali ku training, akuwachita train agalu amenewa ndi cholinga kuti ati azabwerese zisokonezo mmasentamu, mma hotspots amene akonza, ndi cholinga azabere chani? Azabere zisankho. And inu a opposition mukuyenera kuti mukhalewo ozuka, maso anu akhale patali, aziyang'ana patali, aziyang'ana masentamu, muyikemo anthu anthu ame security yanu. That is why tikunena kuti inu mukakavota pa siku limeneli, musachoke pa center, mukhale pompo, muzigadira voti yanu. Imani 100 meters, 100 meters away, muziona pa center po. Kuvota ndi kuteteza voti yanu, chifukwa zimenezi zinalikonso 2020, anthu anakavota ndi kuteteza voti yawo. Uchisiru wangati umenewo siutheka kuno ku Malawi. Tafuna tikuwuzeni nkhani ina yomvetsa chisoni ikupita kwa Vera Kantukule, kuti muyang'ane kwambiri mmene anthu akugwirira ntchito za m'mahotelo, makamaka ku Golden Peacock. Ku Golden Peacock anthu akuzunzikako kwambiri. Kumadabwa kuti, abale, soya pieces wafika m'mahotelo, soya pieces, salary yomachita kumapasa anthu pamanja. Ndipo ma Chinese kuno atitola kwambiri, kuwapasa anthu salary pamanja, ndipo salary yosakhala ya constant, salary yosakhala yoziwika, imangosintha daily. Kuwapasa mwezi uno 90,000, mwezi wa mwaka kuwapasa 120, mwezi winawo kuzapasa 95,000, mwezi winawo iya iya apapa 10 kupaseni 150. Salary yosaziwika, yopasirananso pamanja, and an international company imene yachokera ku China, inachokera ku China kubwera kunoko. Anthu am'mahotelo, zina lila m'mahotelo lizimangokhala zina chabe, chifukwa anthu amati akamamva kuti uyu akugwira ntchito ku hotelo, amaganizira kuti ni munthu amene akulandira ndalama zaphwamwamwa, komanso amaganizira kuti ni munthu amene akudya bwino ku hoteloko. Ziwani kunena kuti kumene kuja kumadyedwa soya pieces ku Golden Peacock ya Lilongwe, ngakhalenso ya Blantyre, anthu akudya kumene kunyemba zofutwa. Ndipo ngati kuli anthu ena amene akuzunza Amalawi, ndi aja amachedwa kuti ma Chinese. Ndipo ndi nkhani yomvetsa chisoni. Inuyo a Vera Kantukule, ngati woyang'anira za tourism, mupite mukacheze ndi anthu anu. Koma timamva kuti kumene ku aboma amangobwera ndi kudya zinthu zaulere, kumwayimwako mafanta ndi kumapita. Ndi mmene tizimayendera kuno ku Malawi tu. Malo kuti even olo wa Malawi Bureau of Standards aziyendera, aziyang'ana makampani osiyanasiyana, komanso ma ministries osiyanasiyana ngati labor, kuyenda kuona mmene akugwirira ntchito ya Malawi, hayi, iyo amangopita kukatengako ma US dollars basi, ulendo kwawo kukakhala. Koma mudziwe kuti Amalawi akuzunzika kwambiri, akuzunzika, akuzunzika Amalawi. Chonde, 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 Amalawi kwina kulikonse kumene muliko, mwasala ndi masiku 7 apa kalendala. Enieniwo ndi masiku okwanira 10, koma pa kalendala penipenipo masiku ndi 7, tikupita ku zisankho. Chonde, anthu amene waosa wabwerezanso, anthu azunzatu awa, azunza anthu amene wa azunza andi amene wawa kubwerezanso. Ndikupempha inu a polisi, chifukwa ku polisi kukuli makape kwambiri, ena chamalitenga dziko lingati ndalamawo. Ndiye kuliso ena ake akuwame amene akulitenga dziko lingati la amawo. Kuteko zimene ndikulankhulazi, amuyimbira kale ujeni wamkulu wawo ame kumanena kuti Boni Kalindo chama kutola ni kwa basi bwana, ofunika amoja ati zamugwiregwire. Ine ndimangolankhula chilungamo, ndipo sinimaona kuti iyi ndi ame, iyi ndi polisi, zimenezo ndilibe nazo ntchito. Mupite mmene mukaone mmene akuzunzikira, even aja akupanga msewu wa Rumphi, Rumphi Jaguar Road, Aprem Construction. Pakali pano pati kunena Apremwo ayamba kuchosa anthu awo ntchito chifukwa choti boma likulephera kulipira ma contractors. It's not only Prem Construction, kuli ma contractors osiyanasiyana azomangamanga akuzunzika kopsa, boma likulephera kuwapasa ndalama zawo, and yet akuwauza kuti ati mwezi uno wati usafike pa 10 asanamalize ma projects. Ndi apa mwamba kumatenga zitukuko za anzanu, ngakhale za Mai Joyce Banda. Mai Joyce Banda anamanga mauche nyumba zowathandizira anthu, koma inu mukukazitenga zinthu jando kuzisiya pa Facebook kumanena kuti nyumbazo ndi zanu. Inu ndinu makape kwambiri, zitseko zakupanani ndipo muyaluka. Tatiyeni muzingopanga yoberayo, koma iyo kuti anthu angakakuvoterani inu live, ayi. Ndi apa magalimoto akumakuferani pa nsewu mukupita ku kampeni. Taonapo mapresident ifeyo awere anthu amapanga kampeni, president pakana kukasiriza galimoto sinaferepo pansewu, ukuza kuti midzimu yavuta mafuwa, chiseko cha mpano chakwera. Bo ndikalilo the DC waiwe kusakasaka kaunyolo awene idakhala nthawi. Chonde sate, chonde eri asate masiku asanathe, mukananditenga ndipite pakarongano, eh? Takusowani tu azinzanga aeri afete, eh? Achina hopu, takusowani tu, timacheza nani muno mukanimanga kwawasi. From Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.